Asadong di ida Jesus halak na saito gobi, nakok maibana tu sadato jala hudul madisi, dungi di dapoton ang kasisian na maibana, dungi magsuara maibana mangajagi na sida din nama. Magtua mana pogos tondi, ay dinasida do hagajaon banua gijangi. Magtua ma na magsakoha, ay siapulun do nasida. Magtua ma na lambokoha, ay tiano nasida do tanoon. Magtua ma na mawas male mida hati gogan, ay si pabosugod do nasida. Magtua ma na asigoha, ay si asia do nasida. Magtua ma pagwana ias, ay iadao nasida do debata. Magtua ma si bayandame, ay guwagon do nasida anak ni debata. Magtua ma na pinabugu-bugu ni halak ala ni hati gogan, ay dinasida do hagajaon banua kicangi. Magtua mahamu molo disai halak hamu, manang dipabugu-bugu, manang dipatubu-tubu gagam ni hata nakoa, na sotutu topak hamu ala ni au. Las mago hamu na jala magodop-odop, ay godang do upamuna di banua kicangi, ay songoni do dipabugu-bugu aka panugigang na jumolus sian hamu. Hamu do siga ni tanoon, alai molo tunggabe habak sigai ahama baheron pasipon datung na hasia bei sibolokonon na matubalian asa didege halak. Hamu do panodang ni poktibion dan tauban sosai patah hutan na di atas dolok, dan dihukupon halak kapang tu palito na ginalahan na tu gijang di papalito ado di bahen asa disodangi saluhut na dijabui. Naeng songoni maksinodang palito muna di joloni halak asa diida aka pambayanan muna na denggani asa dipuji nasida ama muna na di banua gijangi. Unang mandiri puko hamuna au go mangagupakon patiki, manang hata ni aka panugiangi be danggo au mangagupakon napajojokon do au. Ay hata nasitong do nahudokon tu hamu, kasi rasa sega langit do hota noon, nasotu pasega sian patiki nanggosada si sia-sia manang sang bukit pe paima saut saluhut nai. Asama nangise na mangagupakon sada sian akapati na umet-meti, jala di poda yoni tujoma imago na umet di hagajaon di banua kicangi, alai na mangulaon jala mangajagosa ido goagon na balga di hagajaon banua kicangi. Ay hurok matu hamu molo suadul dumenggan hati gogan muna sian hati gogan niaka si botos sukat dohot pagise dang hamongotan hamu hagajaon banua kicangi. Dibege hamu do hata na tuaka opun nagobi unak komamunu ia pamunu si humodo, alai au do mandok tu hamu tu joloni paguhuan ma ganup na tagimas tudongan na jala tama honahum ni kapot godang do ganup na mandok tudongan na hurang ngajar, alai na pola mandok tudongan na peho si suada. Tama do dapot api na kokurui. Tama dapot api na kokurui. Asa molo dibuako si pilihononmu tu langgatan, dungi taksingot goham disi disogo ni goha di donganmu do pako tadikon masih pilihononmi di jolo ni langgatani lao maho jolo magdenggan dohot donganmi dugpi asa roho pasahaton si pilihononmi tungdenggan magoham magaropo nalomi alai tibu bisan rap dope hamu di tongan dalan. Sotung sanga di pasahat adomiho tu panguhum, gabi di pasa pangumiho tu pasna, gabi di huguk kon homaun. Situ tudo na hurok kotuho, na sotu paho waksiani angko sosat gagang mi sude go dinasa duit. Di bege hamudo hata na dua kau puna gobi una ko mangalakup alai au mandok tu hamu manangisi na memereng uogu-bogu ut maksakab na roa unang saut dilakupi
undang sa dilakubi di bagasan rohana molo digasipi mata siamun miho pulsikot mai jala bolokon ay dengganat do mago diri dagingmu de banuaing unang bolong daging mihibul sogo tua pinagoko jala molo digasipi tangan siamun miho gota mai jala bolokon ay dengganan mago ruasni dagingmu sada nuaing unang bolong dagingmu hibul sogo tua pinagoko akum ni didokdo manang isin na palahohon jolmana ikon dilihon do surat sirang tuibana alai au mandok tuhamu kanuk na palahona niurina ia soalani na magmainan na palakup posado palakup do na mabuat na sirangi akum ni dibega hamu do hata na tuaka opu na robi dang jadi tolononmu na tutu naum saut diurayon hotu debata ikon garagonmu do alai au mandok do hamu sadok na sutupa hamu manolon ma nang maruari be manang tu langiti ay habang sa ni debata doi manang tu tanon ay sedegan lipat na doi manang tu huta Jerusalem be ay huta ni raja na bolo doi akum ni dan jadi ho manolon tulung dan ay dan maruasa ho mabayin potar manang biwang obuk menang gusada songonon ma hatamuna olo anggolo dang iya dang nasa tagada sian siana jahat doi dibege hamu do hata na madok mata do abuni mata ipondo abuni ipon alayau mandok tu hamu unang alo hamu dan jahat menguladong nama mas tak hukum siamun mi tarehon ma nang hukummu siapirang menguladong nama bain sidik tuho lau ma buat ulosmu ate nama dohot baju-bajum di ibana moladong manangisi nama gogoiho mandonga di ibana sa apaal oloi mai bana dua leon na mangido tuho unang tu dari nanai magsali tuho dibeke hamu do hata na madok holong makom di dongami hosoma iya diusum ali au do mandok tu hamu holong mako hamu di musumuna tangyakon hamu ma akan napa bugu hamu asa tunggabi anak ni amamuna na dipanuagi jangi hamu ay dipabisak do mata ni arina tu aka parohana jahat nang tu naponak di paro do udan tu parohana tigor nang tu nagiduk ay molo holong ko hamuna holan dia akan maka hologi hamu dia mau kamuna dari akasi jalobio dan songonido di bahin iya do hasungan muna molo dengan hatamuna holan tu aka dongan muna dari akasi pelebegu dan songonido di bahin ipe ikon sundengan do ko hamuna songon amamuna di banua kicang na sundengan ko hai